Shalom. Teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ tuˬ baˬ pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13. G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw htaꞈ g'uiˬ yawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw yawˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ chehˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chi taw taw a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve leh heˆ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ loˍ cawˇ k'o, haiˬ ve htaꞈ kaꞈ teh taˍ leh, maˇ loˍ cawˇ laˇ k'o, haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha anˇ tuˬ te-a ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve hk'e le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la htaˇ maꞈ maˇ bawˆ jaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teh taˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yawˇshuˆ awˬ co-e htaˇ hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te luˬ-a, teh-a piˇ sheˍ ve cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha lawˇ nyi tuˬ awˬ pon teh taˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na laˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon teh taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh Yawˇshuˆ awˬ co-e peuˬ leh suhˉ jehˬ ve awˬ co-e, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, teˇ hk'o Piˇliˇtiˆ chaw g'aˇ leh ve le, Aˍmawˇriˆ chaw hui g'aˇ leh ve, Miˇdiˍaˍ chaw hui g'aˇ leh ve k'oˆ ve, g'a hpuˇ ve chi pa taw maꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a bawˆ-e ve, g'a tawˍ daꞈ-e ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e le yoˬ le. Maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon canˇ paˍ chi htaꞈ ciˉ teh-a ve, chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ-a k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ca maˇ g'a te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ponˬ laˬ ve 190 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi naˆ taˆ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve naˆ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o k'ai leh, ca bawˆ-e oˇ k'o maˇ bawˆ-e ve, vuiˇ suhˍ tawˆ la leh maꞈ bawˆ la ve te ve hk'aˆ hk'awꞈ teˇ chehˇ ve, oˇ chaw hpfuhˇ chehˇ k'o maˇ k'ai taˇ pa taw le. Yawˇ hui maˇ cawˬ k'o yawˇ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve kanˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ k'o, yawˇ hui miˇ yaˇ teˇ uiˍ uiˍ la leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la leh kanˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ meuˇ teh ve hk'e le k'awꞈ te ve law. Maꞈ yaˇ chi maˇ miˇ maꞈ yaˇ chi teˇ ceuˬ teˇ yanˇ htaꞈ oˇ hk'e te-a leh chi teˇ hkui maˇ jaˇ-oˬ naˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ caˉ g'awˆ ve chi maˇ jaˇ-oˬ ve, yawˇ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve chaw teh haˍ ve k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hkawˇ na maˇ na ve k'oˆ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ awˬ pon canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teh haˍ piˇ ve k'oˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ cawˇ ve leh maˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha te luˬ piˇ ve law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ le ve teh maˇ hpehꞈ-o chi teˇ g'uiˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ a k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 11, 1 leh 9 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ pawˆ le k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ jaˇ leh Baˍbuˍlonˍ taꞈ yehˬ lonˉ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ-e k'oˆ ve hk'a gaˬ k'awꞈ te hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha chaw teˇ pawˆ tawˇ hkawˇ maˇ pawˍ tuˬ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ te luˬ piˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha geh hkehˍ daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'a gaˬ te taˆ-e k'oˆ ve yehˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'awꞈ cawˬ taˉ-o ve, maˇ k'awꞈ te taˉ-o ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 19 ka naˉ 23, 29 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, haiˬ jaˇ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve chaw maˇ te luˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ ce la piˇ leh te luˬ piˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ venˇ-o ve chaw ca maˇ g'a-o ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Tawˇ k'ai ve 14 ka naˉ 26, 29 awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo ceh hk'a peu-eˬ maˇ tiˇ pehˍ leh maˇ hpehꞈ leh tiˇ pehˍ piˇ-a taˉ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ k'ai ve 32 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ maˇ chehˇ ve htaˇ Aˍronˍ awˬ hoˉ te leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ ve chi htaꞈ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ leh awˬ g'uiˬ te baˬ leh awˬ hk'aw leh, maˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve te luˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 31 te 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui teˇ hpaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yawˇ paˉ awˬ poˍ ve chaw teˇ hpaˍ 250 g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh maˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˉ jaw ve, yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve, maˇ cawˬ keunˍ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ te luˬ leh cawˬ la maˇ g'a ve. K'o K'oˆ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw hui htaꞈ g'uiˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw yawˇ g'a luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw yaꞈ nyi cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui haiˬ ve chaw awˬ pon taˇ hpehꞈ bawˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ haiˬ ve htaꞈ te pa taw yawˇ luˬ k'ai tuˬ ve, maˇ maw k'o luˬ k'ai tuˬ ve, paˆ k'ai tuˬ ve, mehˉ k'ai tuˬ ve, mehˬ k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. A ciˉ ciˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ 13, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, shu daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, nawˬ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Shu daꞈ ve dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te-o, nawˬ gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ kaˬ lo shu daꞈ ve htaꞈ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh te ve chaw g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, nehˬ maˇ laˇ hoꞈ ve k'o shu ceh k'oˆ a ve law le. G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ ve leh G'uiˬsha maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ leh te, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo gaˬ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, venˇbaˆ g'a hpehꞈ leh Eˍdenˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ-e taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a-oˬ ve kaꞈ, g'a kaˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ na ve pa taw, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ maˇ k'oˆ, Saˍsonˍ hui maˇ k'oˆ, luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ piˇ-oˬ ve kaꞈ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o hk'a leh k'oˆ leh maˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ na leh, maˇ g'aꞈ te leh, oˇ ve htaꞈ maˇ na na-e te leh G'uiˬsha maˇ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ te k'o lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, luˬ ve sheˆ ve hpawˇ lo k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ yeˬ tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ ve awˬ leh meuˇ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw oˇ ve htaꞈ htiꞈ ve htawˇ yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve, awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˇ uiˍ yaˇ yehˬ oˇ ve htaꞈ htiꞈ ve yaˇ yehˬ oˇ ve paiˍ ve paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le ve ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a ve htaˇ maˇ chaˇ hpehꞈ la chehˇ ve, taˍ baˬ vaˆ lehˬ nature yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve, miˬ hiˆ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve chaw chi yeˬ chehˇ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve laiˉ ceuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a k'o oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve k'o chi awˬ paˇ awˬ ku lo laˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku laˬ ve shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ chaw yeˬ ve haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ geu tcuhˆ naˉ daꞈ jaˇ ve, yehˬ te k'o mawˇ awˬ hawˉ loꞈ e ve foundation chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve iˉ kaˆ dawˬ ve, nyi ma caˆ lonˉ chi, iˉ kaˆ caˆ lonˉ chi awˬ hawˉ loꞈ e a k'o, mvuhˇ haw meuˆ kaꞈ maˇ paiˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ ceh tiˉ laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, blessing tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'o loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw lehˬ, haiˬ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha te luˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw lehˬ, G'uiˬsha haꞈ leh awˬ bon naꞈ piˇ leh yeˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a luˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha chaw maˇ k'awꞈ te luˬ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw Yoˇnaˆ ca k'oˆ piˇ tcuh ve, awˇ chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha te luˬ tuˬ ceˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'oˆ lo ce la ve aˬ miˍ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Te luˬ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, laiˉ ceuˬ ve hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yawˇnaˆ chaw bon ca maˍ e ve, teˇ nyi teˇ sha g'uˇ ceh, shehˆ nyi k'ai cawˇ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ sha g'uˇ ceh maˍ leh jehˇ a ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh, to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha chi maˇ k'awꞈ te luˬ piˇ k'oˆ ve, te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve G'uiˬsha haiˬ jaˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha chaw k'awꞈ ponˬ piˇ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve, oˇ haiˬ ve k'oˆ ve ponˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ ve hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ ve chaw, chaw suh maˇ jaˇ ve yawˇ ve yaˇ kaꞈ tuˉ tanˇ ve htaꞈ te leh haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeh k'ai piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpeh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'awꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'a luˬ g'a sheˆ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve law. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo, hkoˇ k'ai ve nyi ma leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ naˆ k'oˆ ve, maˇ chiˇ baˬ taˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha naˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hkoˇ e ve leh nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 1:9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tcuh G'uiˬsha haiˬ ve chaw htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ jaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ a yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ awˬ kaꞈ, maˇ te-o, ngaˬ yaꞈ ve law k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha chaw maˇ k'awꞈ te luˬ k'oˆ ve. Ca taw haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh G'uiˬsha g'uiˬ ve yuˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hkawˇ na laˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ na k'o, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve, haiˬ jaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ yanˇ naiˇ jaˇ tehꞈ hteuˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, 2 Peˍtruˆ 3:9 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ naiˇ ve maˇ heˆ, haˆ maˇ gaˬ la puiˉ maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teh a sheˍ ve maˇ te luˬ sheˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ teˇ k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha k'awꞈ ha lehˬ leh k'awꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haiˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ teh taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ k'o, maˇ g'a luˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw leh, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve 10 ha pa ve 11 nyi, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, haiˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha tehˆ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw lo shaˉ naˇ maˇ taˆ-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve pa taw, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ nyi ma awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a k'ai g'a laˬ ve teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve, awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ a co sha, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon g'a ve, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ sha, a shaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon jaw k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ la ve yaˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve hk'a gaˬ, hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a k'ai hk'a laˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Nawˬ ve bon hk'aˬ maˇ uiˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaˇ g'awˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ lawˬ hk'aw ve, nawˬ htaꞈ tiˇ g'a vaˇ yoˬ. Yawˇ te laˇ ve awˬ bon awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'a ve dawˇ nyi. Chi pa taw yawˇ pon a shaꞈ teꞈ leh kaꞈ hk'a dehꞈ te cawˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaˇ g'awˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ lawˬ hk'aw ve, nawˬ htaꞈ tiˇ g'a vaˇ yoˬ. Nawˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ maˇ g'a te k'o, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ. Nawˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ ve kaꞈ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaˇ g'awˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ lawˬ hk'aw ve, nawˬ htaꞈ tiˇ g'a vaˇ